Ki mi lenga ta nifiká pa bo? Pa mi ta mi forma di ekspresá mi mes, pa komuniká ku tersero, otro hende, pa mi por biba komo hende. Sin un idioma, sin mi lenga, mi no ta komuniká. Mi lenga ta nifiká pa mi por komuniká ku otronan. Mi lenga ta nifiká tur kos pa mi. Poder di ekspreshon, poder di komunikashon, poder di. Bueno, ke kero aprenderla. Sobra dor ku mi ta tantu aña aki na Kòrsou, mi ta pensa promé ta italiano, dor ku mi ta italiano, e di dos lenga ta papiamentu. Mi ta kere hopi bunita ku hopi hende ke siña aki kon pa papia. Ta loke mi ta komuniká ku mi klientenan asina. Papiamentu ta un kos hopi úniko ku mi ta haña. Pero nos tin ku siña e hopi mas mihó asina Kòrsou. Mi lenga ta nifiká hopi kos pa mi. Mi lenga, na mi lenga mi ta komuniká hopi mas mihó, bedijf un kos hopi mas mihó, kiko mi ke bisa bo pa bo komprendé mi mas mihó. Komunikashon, sabiduria, ekspreshon. Mi lenga ta nifiká pa mi amor, dushi hende, stimashon. Mi lenga ta mi kultura. Tur kos. Mi yunan a lanta nan tur na papiamentu. Mi lenga ta nifiká atendé ku mi klientenan tur dia. Primero pa mi química. Papiamentu ta mi idioma, segundo idioma. Mi idioma, mi lenga ta mi defensa na promé lugá. Di dos, mi lenga ta mi ekspreshon, pasobra ku ne mi ta ekspresá tur loke ku por sali den mi kurason. Idioma ta nifiká porta pa mi drenta tur kaminda. Mi lenga di rais di Bantú A kore tera promé ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga por djaleu Mi lenga, spirit di sosiedat. Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A la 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 Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganta o di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Na Luis Daal, Pierre Ofer ku Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi man o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Manase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Manase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Manase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga. ta papia di kurason, e sagrado religion di bentú. Ai ai, ai ai. M'a nase ku mi lenga na boka. M'a krese ku palabra e mi mama. M'a nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Daal, Pierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi man o divorcia. Fo'i chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ay manda yu ochi di mi mameta. Allá mi guaracha. Sí, bosan ta yami awe riba un ora ku bosan no ta kustumbrá kuné. Bira lata ya na Hulanda. I akinan mi tin informashon pa bo i bon informashon. Pasobra ayera manera mi a splika bosan ta tin e Fundashon Nobo Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Mi a graba e material pa bosan ta na altura. Pasobra ta tin prensa i nan ta Armand Herman, mi amigu Manchi ku mi ta tei pa nos ta dokumentá. Nos ta na kantor di notario Kleinmoedig i Alexander, esaki ta Kleinmoedig, ta tin firmamentu, esaki ta Dionisio Bryson, i nan nos tin Hubert Hubert huntu ku nos i tambe ku e señora Liliana. Esaki ta henter e grupo, a toba un tiki Robsan e entrevista ku mas ku nan pa boso sabi kiko ta objetivo i meta di e fundashon akinan. Despues mi tin un splikashon bastante ekstenso ku René Rosalia huntu ku Gisela Rosalia a hasi den e programa ku ta sali awor aki, ta pasando awor aki na TV 13, pero nos tambe ta bai pas'el pasobra nos ta haña ku e ta sumamente importante, ta kontené bon informashon ku abo lo por komprondé den bo desishon ku bo ta tuma kiko bo tin di hasi kuné. Pero nos wak e entrevista ku nos. Mi ta ke presidente di un fundashon nobo ku a kabi lanta. Mi wak ku e nòmber di e fundashon aki. Kon yama e fundashon aki nan? Mi wak aki nan. Kòrsou na kaminda pa. Si, Fundashon Kòrsou na kaminda pa Libertat. Konta mi e dia djawe kon importante pa boso. Boso hasta bendishon djariba boso haña di awaseru. Ok. Ta asina aki ku e fundashon su nòmber ta papia pa su mes. Fundashon Kòrsou na kaminda pa libertat. Nos pueblo mester di libertat, e meresé libertat. I awe, den tur e awaseru ku e Kreador a manda pa nos, pa konfirmá na nos ku nos fundashon ta den su boluntat, e fundashon ta bini pa kontribuí pa libertá e pueblo di Kòrsou, i no solamente e pueblo di Kòrsou, pero di tur e islanan di eks Antias Hulandes, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, tur di nan. Anto esei ta e meta, ke men, ku otro palabra, pronto pero pronto nos lo bai pone un kandela bou di e E nos bisa e reino aki na nan kaminda nos ta bai eksigí derechonan di nos pueblonan ku pa años a keda skondí pa nos, pero n'e momentunan aki Fundashon Kaminda pa Libertat tin nan i lo bai enkaminá e proseso pa nos por haña nos derechonan ku nos tin ku ta skondí pa 65 aña. Esei ta nifiká trayektonan hurídiko importante ku Nashonnan Uní i mundu kompleto? Esei ta e bèrdat. Men, ku otro palabra, nos tin den nos seno komo sekretario di nos fundashon señor Benicio Breiser ku ta un abogado konstitushonal, ku ta e abogado ku a profundisá su mes riba e materia aki, di kual e por kompartí ku otro abogadonan lokal. i di otro islanan pa nos uni forsa pa nos bai pa nos buska nos libertat i nos derechonan ku nos ta meresé, ku nos tin derecho riba dje pero nunka nos no a hasié. E fundashon lo bai kaba e trabou di Dòktor Frumencio da Gosta Gomes i Tula. Nan a kuminsá pero awor e fundashon aki ta bai termin'ele. Nos tin Denicio Bryson huntu ku nos. Nos ta kontentu ku bo ta akinan. Kon kontentu abo ta ku na Kòrsou tambe awor tin un fundashon ku ta bai konsentrá i uni akshonnan huntu ku bo Pasobra Tweede Kamer na Hulanda no ta masha kontentu di e éksito di e promé sèt di Sint Maarten. Wèl, e mi ta asina kontentu ku m'a bula bin for di Sint Maarten pa ta presente na e dia i e okashon históriko aki. Fundashon Kòrsou na Kaminda pa e Libertat ta un ruman spiritual di Prospa Liga. Nos ta kompartí e mesun filosofia i nos tin e mesun meta. I dor di uni forsa, dus ami ta di Prospa Liga, pero tambe mi ta forma parti di Kòrsou pa Libertat. Esei ta mustra bo kaba e union i e reunion di forsa ku ta biniendo riba e islanan. I mi ta sumamente kontentu ku Kòrsou a haña hende ku tambe ke hiba e lucha. E lucha ta básikamente fásil, kuater kos. Ki ta stroba nos den Reino? E posishon di gobernador. United Nations a bisa Hulanda bon kla, un pais ku outonomia no por tin un gobernador ku e outoridat ku esun ku bosnan tin tin. Nan a keure af. Artikel 44 Statut ku bo tin ku buska toestemming di Hulanda pa kambia bo konstitushon i bo sistema legal. United ta United Nations tambe a kraak esei af. Artíkulo 50 en 51 ku ta e toezichtartikelen. United Nations a puntra Hulanda, si bo a duna e paisnan aki outonomia, ta ki mishi bo ku toezicht riba nan? Dus nos trabou ta pa eliminá e kuater kosnan ei pa Kòrsou por ta berdaderamente gosa di su libertat i manera Hubert a kaba di bisa nos kaba e trabou di Tula i dòktor pasobra e trabou di dòktor tabata outonomia e no a haña outonomia total awor Mi rumannan na Kòrsou huntu ku nos ta bai kaba e trabou di dòktor. Un pregunta klave ta un di e lidernan di Partido Nashonal si e tempu enanan, Juancho Evers bisa seis kita un ta sero, pero awor nos ta mira ku e rumannan na Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Boneiru, Aruba ku Kòrsou ta bolbe uni forsa. Esaki tambe ta nifiká un logro históriko. Ya, polítikonan a purba dividí un pueblo ku ta asina bruha den otro ku ta imposibel. E sekretario di Prosua Liga na Sint Maarten ta un yu Kòrsou, su fam di mama ta Ignacia, e ta un yu e ta un mucha di banda di otra banda. Dus nos ta un pueblo ku durante añasnan nos ta asina entremesklá ku polítikonan no por separá nas nos. Nos a purba di hasiel pero ate nos pueblo e pueblo mes ta bini bèk huntu. Kon nos ta ban evitá pasobra tin bia den luchanan importante asina nan tin hendenan ku ta subi riba e bandwagon pero ta hopi farsante. Nan ta subi riba e bandwagon manera un tipi toko den toko, manera tin bia bo ta kere ku nan ta pro e independensia, pro e pueblo ku e forsa. Aya banda nan bo ta haña nan ta frei e mesun ministernan ku no ta hasi esaki. Kon nos ban evitá e tipo di hendenan? Wak, Ami ku Christina i e otro baluartenan den e moveshon aki, nos ta kompartí un sierto filosofia. Si bo no ta kompartí el, bo no por gaña. E ta un kos bo no por fingié i bo no por pretendé. E ta un kos ku ta mester ta di bèrdat. Si no ta bèrdat, bo mes ta kana bai lag'é. Oke, ki mensahe bo tin pa pueblo di Kòrsou den un siman asina importante di elekshon 2021? Wak, pa kuminsá, e fundashon no tin un meta polítiko. Nos ta apolítiko. Loke nos ta luchando p'e ta algu pa e pueblo di Kòrsou. Nos tin mester di polítikonan, pero nos no ta polítiko. Loke nos por bisa pueblo di Kòrsou ta lo siguiente, E Kòrsou ku nos konosé awe. denter di poko lo no eksistí mas pasobra ku nos ta 100% sigur ku nos ta bai logra nos meta. Ok, danki. Nos tin tambe un persona femenino den e grupo. Señora Cortico, kon importante e dia aki ta pa bo tambe? E dia ta hopi. Un persona femenino den e grupo. Señora Cortico, kon importante e dia aki ta pa bo tambe? E dia ta hopi importante pa mi como secreta como tesorera na primer lugar y tambe loke nan cu Hubert nan ta para pe mi tambe ta bay 100% di acuerdo kesey cu nos ta nace liber y nos mester bira bek un pueblo liber manera nos ta ta y siguiendo locual cu defunto Doctor Frumencio da Costa Gomez semper a para pe mi tambe ta bay full eens kesaki. Éxito. Manchi, den e tipo di. Mi ta kere manera Ben Whiteman. Manchi, mi kere yama bo danki ku nos por a bini awe akinan na Notariskantoor di Kaimuda kaminda e fundashon a ke ser lantá ofishalmente. Bosnan lo mira e cover shotsnan ku ta mustra e firmamentu di un momento históriko kaminda e lucha di bai Nashon Uní, lucha ku hopi bia nos a balotá. Awor ku Nashon Uní ta kuminsá bira i ta na altura di loke Hulanda ta hasi, nos sabi ku na Hulanda nan ta sapateá sin miserikòrdia, asta ta bisa, Laga e paisnan bira independensha, pero esei tambe Nashon Uní ta protegé e paisnan ku a wòrdu kolonisá i neokolonisá i atrobe ta purba moda di dominá. Ku e kuenta bai manera abo ke si no tin reglanan den Nashonnan Uní. Nos yama bon bini Na e fundashon nobo akinan, e ta ta un plaser ku huntu ku bo nos por a dokumentá esaki. Bo mester sa, prensa hopi bia ta den sensashon, nos ta den historia. Awe a marka historia na Kòrsou kaminda e union di rumannan Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Aruba, Boneiru, Kòrsou un bia mas ta bira bisto i dor di uni nos forsanan nos ta ban yega finalmente ku Nashon Uní ta tuma kuenta di un kantidat di kos ku a bai robes. Aunke nos tin di bisa ku Nashon Uní mes hopi bia ta faya ku su propio obhetivonan, pasobra te ainda no a trese pas na mundu, pasobra tin kuater pais poderoso ku vetorecht den dje, anto ku ta bendedornan di arma ku ta blòkia ku ayuda dje propio Nashonnan Uní kosnan i desishonnan demokratiko den nos área pa yega na e propiedat di e diferente miembronan di e paisnan ku tin e rikesa natural. Kier desir keda pendiente, ban mas profundo, nos ke sa hopi kos, awe nos ta bin buska informashon pa bo ta na altura. For di Caracas bai ta raporta pa bo Tico Vos. Sí, eto esei ta un realidat. Si bo sa Nashonnan Uní den e añanan diesnuebe trinta i piko ni nan a konosí komo Liga di Nashon, nan a drenta kasi komo si fuera nan a drenta nan morto. Pero finalmente despues di guera, Segunda Guera Mundial nan ta haña un inyeccion financiero di e potencianan grandi cu a keda ke veto recht, anto cu nos a sufri cuater aña. Gracias a Dios e gobierno por fin di nos tambe bira demisionario. Ora ke ta demisionario nan por tuma niun decision nobo mas te cu mei te ora cu e gobierno nobo sinta. Mientrastantu na Hulanda nos ta bin mañan meinta ku Ronald Hal huntu ku un par di hende mas nos lo analisá elekshon na Hulanda pa nos wak kiko lo por lo e kambionan lo ta riba senario. Anto mesora tambe mi ke kaba e parti di Nashonnan Uní pasobra Nashonnan Uní ariba sierto momento hopi bia ta sera wowo anto pasobra nan no ta potente esnan chikitu pa nan haña dos plaka seka òf China òf Rusia òf Merka, no, nan ta sera nan boka, anto laga un kantidat di inhustisia, atrosidat tuma lugá. I niun hende no sali na nos defensa. Ora Merka ku Hulanda bira huntu, anto e gabinete aki a kibra nos neutralidat, anto a bai kontra di un gobièrnu demokratiko. Bo por laga i ta respetá kon el a tuma lugá, pero ta nan problema, nan solushoné. Anto bo ta rekonosé ku ya nos a haña nos ku un krisis di 25% di nos GDP pa kuater aña largu. No! Bo no a negoshá bon, bisa tende ki. Si ami tuma e posishon einan, e 25% einan ken ta na mi? Niun hende ta na mi, mi por hasi el. Pasobra ta Hulanda si a bay frei ku e mesun Maduro akinan, no ta ku Guaidó el a firma ningun kontrakt. I asta kos ku Hulanda firma ku Maduro ta bou di investigashon na Venezuela pasobra Maduro no ta tin mag di firma e cos sin bay parlamento anto firma e ventahanan cu e ta duna tanto Merca como Hulanda. Es decir di tin cosnan nobo interesante pa pasa anto ma e ta importante tambe pa nos wak e. E presentashon wou mi no sa kua ta e video promé. Laga mi djis double check, laga mi check si ta esaki ta esun promé. Esaki ta e splikashon ku ta sali na wòki na televishon. Kon Kousa Promé lo aktua ora e ta den gobièrnu? Ta un pregunta ku hopi ta hasi nos. Televidente bonochi. Tur hende ta bisa ku si Kòrsou ninga koho di e tres makambanan, Hulanda ta sera kranchi di plaka kompleto. Anto nos tur ta muri di hamber na Kòrsou. No tin fiansa hulandes mas pa Kòrsou. Aparentemente ta Hulanda so por skapa nos. Ku otro palabra, nos mester aseptá Baha kabes, bisa ya meneer, laga koho bin numa, laga tres makamba drenta sinta den nos adrei. Knops di ku si no aseptá koho, no tin plaka. Awel Knops, keda pendiente pa un gobièrnu nobo, patriótiko, reguladó i pro Kòrsou. Komo movementu polítiko ku ta kere den Kòrsou, hamas Nos ta aseptá esaki. I nos ta bai splika dikon. Nos ta bai splika ku mundu i bida no ta kuminsá na Hulanda anto kaba na Hulanda. Ni na Watamula i kaba na Punt Canon. Tin algun kos importante ku nos mester realisá. Nos ta biba den un demokrasia, no ta bèrda? Nos ta hende sivilisá. No ta bèrda? E gobièrnu aktual di Kòrsou a kai sinta na mesa algun luna, negoshá i kombertí Che den koho a base di artíkel 38 di Statüt. Na mesun manera e gobièrnu nobo reguladó i patriótiko despues di diesnuebe di mart lo sinta na mesun mesa ku e mesun Hulanda a base di e mesun artíkel 38 di e mesun Statüt pa negoshá pa para koho. Un kambia che den koho sintá na mesa awel ta dikon gobièrnu patriótiko nobo no por para koho. Gobièrnu Rhuggenaath Martina pa motibu di mal maneho, korupshon, desperdisio, patronahe no tabatin reserva akomulá pa por wanta e sla di Covid 19. Un gobièrnu ku a faya drástikamente i a hasi su pueblo limosnero, komo si fuera ku ta poko sinbèrgwensa ta biba aki na Kòrsou, ku tur yu di Kòrsou ta hende dede largu, dispididó, malgastadó, fuera di òrdu i sin disiplina. Nos no ta aseptá esaki, pasobra nos no ta asina. Hulanda a probechá di e krísis i eksigí di gobièrnu pa aseptá e che den dos tres dia sin niun klase negosashon. Nan a bisa gobièrnu di Kòrsou den su kara, het is slikken of stikken. Slikken ke men tuma tres makamba di koho komo gobièrnu nobo di Kòrsou. I slikken ta nifiká tambe aseptá un blokeo finansiero ketu ketu sin reklamá. Kon nos por aseptá pa keda ketu guli manda bou, miéntras Hulanda tin Kòrsou n'e momentonan aki finansieramente prezu i blokiá? Anto tur esaki siendo ku nos ta den krísis. Komo desendiente di yunan balente dje tera aki manera José Caridad Gonzalez, Feli Chakutu, Tula, Pedro Luis Brion, Sablika, Diana, Carlos Manuel Piar, nos no por aseptá esaki. Artíkel 29 di Statüt ta preskribí ku Kòrsou por fia plaka riba merkado lokal i internashonal únikamente ku aprobashon di gobièrnu di Hulanda. Anto esei no ta basta. Artíkel 16 Di e lei di konsenso riba finansa ta preskribí ku Kòrsou por fia plaka seka Hulanda so, niun otro kaminda, ni aki na Kòrsou seka yunan di Kòrsou. Esaki ta liña rekto kontra artíkel shete tres di Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda no mag di pone traba i estorbo pa Kòrsou den su maneho interno propio, Esaki, e blokeo finansiero i di Hulanda aki ta inhustu i ilegal. E ta komparabel ku e blokeo ku Hulanda i Merka a imponé riba Venezuela, un blokeo estilo guera ekonómiko pa empobresé pueblo venezolano, trese hamber i miseria i pobresa ekstremo. Ku Landspakket Curaçao i introdukshon di koho, Hulanda ke hasi Kòrsou tambe pober, trese miseria. Baha nivel di bida ku 10% i hasi Kòrsou igual ku paisnan pober den ekstremo di region di Kòrsou. Hulanda a sòru pa Kòrsou no por akudí niun kaminda pa fiansa ku no ta serka dje. Hulanda su interes riba fiansa ta hopi abou, por ehèmpel 2%. Pero e eksigensianan mará n'e fiansanan aki ta inmoral, inhustu i ilegal. Ban tende algun ehèmpel di eksigensianan hulandes ku ta warda nos den koho. Ta bon bèrdat pa menshoná algun medida i akshon di reforma inhustu i ilegal ku Hulanda a pone den Landspakket Curaçao. Unu. Kòrsou mester aseptá koho kaminda tres makamba ta goberná Kòrsou i ehekutá un programa di gobernashon di seis aña ku yama Landspakket Curaçao. Koho ta un ZBO, un órgano hulandes kompletamente lòs fe gobièrnu i parlamento di Kòrsou. E ta operá na Kòrsou. Aki riba nos suela e ta traha a base di lei hulandes i ta responsabel direktamente na Rei Wilmu, gobièrnu hulandes, gobièrnu di Reino, Tweede i Eerste Kamer. Dos, Koho ta bai baha nivel di bida ku 10% na Kòrsou pa drecha e klima di invershon i atraé invershonista. Lo bini mas i mas kontrakt kòrtiku, mas i mas uitzendbureau, mas i mas stranhero barata na Kòrsou ta traha i mas i mas pèrdida di tereno i propiedat. Tres, Coho lo eliminá lei di retiro ku aktualmente ta protehando esnan ku ainda tin trabou. Kuater, Coho ke sigui retirá ámtenar i baha salario di esnan ku keda. Sinku, Coho ke bin ku regla pa fasilitá entrada di stranhero pa trabou barata for di region. Seis, Coho lo cambia florin di Corsou pa dollar mericano, manera na Boneiru. Shete, Coho lo baha duurtetoeslag cu 10%, ke men baha pensioen y trapa un derechi adkeri di tur pensionado. Ocho, Coho lo podera di control y maneho di tereno y edificionan cu ta propiedad di pueblo di Corsou. Nuebe, Coho lo trese seishen makamba for di Hulanda pa atministrá Kòrsou. I dies, Coho lo sigui bende kompanianan di gobièrnu manera a hasi ku UTS i PSB. Televidente, bo ke sa naturalmente kiko ta bai pasa ku e pensamentu i posishon firme ku Kousa Promé a tuma. Nos ta kontra i nos ta keda kontra e posishon kolonial sin rèspèt i ilegal ku Hulanda a tuma. Eksaktamente. Asina ta pone kosnan stret i bon kla pa tur hende komprondé. E promé paso desisivo di gobièrnu patriótiko nobo ta uno di kurashi, kibra e blokeo finansiero. Kòrsou mester di sèn meskos ku tur pais den krísis. Pero nos no ta aseptá e blokeo finansiero hulandes. Dikon? Simplemente pa nos honor, nos dignidat i pa rèspèt propio. Konkretamente ta deklará Covid un desaster natural. Kua ta e motivashon? Covid a desgará e sosiedat, krea kuarenta i piku por shento di desempleo, krea pobresa ekstremo i un problema grandi di likides. E desaster natural aki a bira aun mas grandi ora Hulanda a probechá di e krísis i implementá e blokeo finansiero i huntu kuné obligá Kòrsou tuma tres makamba independiente den adrei di gobernashon di Kòrsou. Kousa Promé lo emití bono riba merkado lokal i merkado internashonal pa Kòrsou generá entrada pa atendé e krísis eksistente. Ku e plaka ku drenta, Kòrsou ta realisá e siguiente akshonnan, Unu. Invertí den e pobresa i desempleo ku a surgi dor di e desaster natural Covid 19. Dos. Ku e plaka ku drenta ta hasi invershon produktivo den entre otro agrikultura i krio, ku ta produkshon di kuminda propio i industria lokal. Ku esaki ta baha importashon i spar divisa. Tres. Asina plaka drenta ta kuminsá paga bèk mesora. e fiansanan mionario ku Hulanda a hasi na Kòrsou. I kuater, Kousa Promé ta mira pa lanta un fondo di emergensia, depositando 15% di ingreso den dje, un sorto di dam pa warda awa. Ya mi ta tende e pregunta atrobe, unda Kousa Promé ta bai saka plaka pa e por goberná i realisá e loke ke ta propagá? Hulanda su triki pa logra trapa outonomia di Kòrsou ta e bendito saku di plaka. Kuné e ta ku e mandatarionan di Kòrsou kada bes atrobe kabes abou. Awèl sigui skucha nos lider polítiko Dòktor René Rosalia pa bo konfirmá ku Kòrsou por dobla manera watapana shimaron, pero kibra sí nunka. Kòrsou t'ei pa keda! E gobièrnu patriótiko nobo ku lo bini lo para malversashon, desperdisio, korupshon i sigui kobra agresivamente tur loke Kòrsou tin derechi riba dje. E kaha di gobièrnu lo sigui risibí plaka, Kòrsou lo sigui kobra loonbelasting, pago pa stampia, servisio, pèrmit, pago di but, prekario, impuesto di entrada, impuesto di ganashi, impuesto di sukseshon, keurmentu di vehíkulo, vehíkulonan motorisá, number di outo, impuesto di importashon, impuesto di eksportashon OB, erfpacht, hür di tereno, hür di edifisio di gobièrnu i otro entidatnan mas. Kòrsou lo apliká e prinsipio ku skoudernan mas hanchu mester aportá mas pa Kòrsou avansá. E logeergastenbelasting ku gobièrnu aktual a kita pa faboresé hoteleronan ta bini bèk awor ku mas kòntròl. E miónes ku hotèlnan a keda sin paga ta ser kobrá. Ta introdusí impuesto riba kasino ku aktualmente no ta paga nada. Lo pone impuesto riba gamblementu digital miyonario ku aktualmente no ta paga nada. Lo introdusí un impuesto riba e kantidat di yate ku ta mará den nos bahia i kostanan di Kòrsou. Lo introdusí impuesto riba waf i pirnan privá trahá den laman i riba kosta. Ta bin un rekargo pa konstrukshon i uso ilegal di laman i kosta di Kòrsou. Pa Klein Kòrsou lo introdusí Klein Curaçao Tax. Lo introdusí un impuesto fiho na entrada pa turista ku bishitá Kòrsou. Lo introdusí tambe un impuesto pa sambuyadó, meskos ku na Boneiru. Bida mester bolbe na normal bèk na Kòrsou. Nos lo keda den krísis, pero awor ku kontròl. E gobièrnu patriótiko nobo mester trese konfiansa i trankilidat bèk. Tin algun fuente importante na Kòrsou ku por trese hopi ingreso. Poko poko Kòrsou mester kuminsá hasi esfuerso serio pa ban planifiká kon rekonkistá e fuentenan aki. E gobièrnu patriótiko nobo ta kuminsá e proseso pa rekonkistá ardunan mayó i patrimonionan vital di Kòrsou, manera Aeropuerto Hato, fuente primario di entrada bèk den man di gobièrnu, Tur haf di Kòrsou, fuente primario di entrada bèk den man di gobièrnu, Dòk di Kòrsou, bèk den man di Kòrsou, Refineria Isla mester keda pa Kòrsou. UTS bèk den man di Kòrsou. Grond en vastgoedbedrijf bèk den man di Domeinbeheer. Kòrsou bèk riba e ruta Mid-Atlántiko, e mina di oro. I e kantidat di kupo di trabou den turismo mester ta pa yu di Kòrsou na promé lugá. Djesa e libertat di impuesto pa invershonista lokal. Barkunan ku bandera di Kòrsou, ingreso pa Kòrsou. I lo start un investigashon transparente riba presensia di gas i petroli den suela di Kòrsou. Lo restablesé e relashon sosial, kultural, ekonómiko i komersial ku Venezuela, respetando nan asuntunan interno. I nos interes ta PDVSA, petroli, turismo, barkunan di fruta i interkambio kultural. Tur supstansia i organismo di balor miyonario. ku enkontrá den nos awa teritorial i zona ekonómiko ta di pueblo di Kòrsou. E periodo di desaster natural ta eksigí e siguiente akshonnan di krísis i emergensia di e gobièrnu patriótiko nobo, Unu, lantamentu di un banko komersial di gobièrnu. Dos, lantamentu di un kompania di seguro di gobièrnu. Tres, lantamentu di tienda di gobièrnu den barionan di Kòrsou pa ofresé kuminda na preis responsabel na e pueblo den krísis. Kousa Promé lo deklará guera kontra korupshon, lo introdusí un kámara di integridat pa krea konsiensia kiko ta integridat i dikon integridat ta importante pa desaroyo di Kòrsou. Lo introdusí e lei Bati Bleki pa protehá esnan ku denunsiá korupshon. Lo lanta tif, un tim di investigashon forénsiko pa investigá tur kaso di korupshon di e último dies añanan. I lo fortifiká tur órgano di kòntròl manera SOAB, Ombudsman, Fundashon Konsumidó, Kontrolaria General, SBAP, Inspekshon di Salú, Kòntròl di Preis i Kalidat, Duana, Imigrashon i mas. E gobièrnu reguladó patriótiko nobo di Kòrsou lo denunsiá Hulanda na Departamentu di Dekolonisashon di Nashonnan Uní. E kargo? Violashon di Karta Magno di Nashonnan Uní. Ademas, lo hiba Hulanda International Court of Justice na Den Haag. Yu di Kòrsou no ta bobo i no ta tuma mas. Hopi di nos kompatriotanan no sa kiko ta pasando. Pa e motibu ei ainda nan no ta apoyá nan propio lucha. Pero nos di Kousa Promé Ta optimista. Nos ta sigui splika, sigui duna sosten i guia pasobra nos ta ripará durante e kampaña aki ku kada dia tin mas ku ta join e lucha. Nos sa ku e velosidat i e ruta ta den bon man. Dia diesnuebe, vota konsiente. Vota pa Movementu Kousa Promé. Sí, anto esaki ta un primisia pasobra mes un momento ku el a pasa na televishon nashonal kontra di pago nos ta tin e pèrmit pa den forma di informashon, nos a haña informashon ki sumamente balioso pa nos por a laga abo tambe mira esaki, pero nos pa amor p'e mesun amor pa patria ku abo tin pasobra e bagamunderia na Kòrsou mester kaba. Pasobra kiko e hulandesnan ta bai buska? Nos a mustra nos tan kaba. Nan ta buska un reposishonamentu den e área karibense ku un plataforma sumamente potente ku ta duna nan no solamente e teritorio ku ya kaba nan tin, ku no sun paga tinu, ku nan a kue, ku ta e awanan teritorial, no, i di di Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, pero wak esaki tambe, wak e zona kuater aki nan, ya kaba mitar di e zona kuater aki, ku esta Boneiru komo isla bes, ta e awanan rondó di Boneiru i esun ku ta yega huntu ku e teritorio di awa di nos, ku ta yega te Venezuela, Repúblika Dominikano, No, te esaki tambe nan ta buska. Pasobra nan, nan tin control di un area totalmente grandi pa hasi i deshasi na nan interes. For di dieseis trinta i kuater nan ta aki riba nan. Nan a start prome e negoshi di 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 negoshi di den hende, nan a trafica den hende. Awe nan ta defensor number uno den trafikashon di hende ku kastigunan. Nan tabata esnan ku a bai saka hende, anto trafiká nan, anto kombertí nan den lei komo un mobilario. Bo por hasi i deshasí ku e hende ku nan hasi katibu ei loke bo ta ke, pasobra bo a konsider'é komo muebel. Pero shon hòmber ku shon muhé tabata sa ku ora nan gana seksual tabata bini, ta e Mobilario ei mester a yuda nan satisfasé asta nan deseo seksual. Anto no solamente esei, a abusá di e hòmbernan den bista di e muhénan i di nan yunan. A abusá di e muhénan. Kòrda ta ki tipo di hende esakinan ta. Ora nan ta negoshá, bo no pone tur hende riba un mesun kos, pero normalmente nan higra tin maldat den dje. Anto e koho ei nana. Mester bai den un renegosiashon pasobra niun no sa di dje. Loke niun ta sa anto awe nos a revel'é awe meinta ta ku den e bará di karta einan, den e man di karta einanan, Suzy Camelia Römer tambe a bisa, Mi si sa kiko koho ta, pasobra koho ta e mesun che, ta e mesun oho. Pasobra esei ta anunsiá na Tweede Kamer. Ta nifiká, ken sa di esaki? Abo tambe sa, nos tambe sa, nos a komprondé ku a skonde tur e informashonnan pa bo no sa di promé ku elekshon ki palu ta bai kue bo, ki palu ta bai kue bo tata, ki palu ta bai kue bo abuelo, kon su penshun di 800 florin, ora bo kita 10% ta 720 florin e ta haña, sin konta e parti di seguro di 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 seguro di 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 kuido, kuido médiko. Anto no lubidá ku si bo ta kobra 2000 florin komo penshun, komo un uitzondering, ora nan kita 10% ta 1800 bo ta bai kobra. Tin mes un hendenan akinan, e opa ku e omanan ku a yuda nan yunan ku a haña den diferente difikultat. Ta nifiká e teritorio akinan ta buskando i nos a wak ku e I tene kuenta ku e partidonan ku a sali fi graf. Pasobra no lubidá ku ta demokrat a kibra e trabou, pasobra nan ta bisa un kantidat di kos bon ku nan hasi. Hulanda por hasi tur lokual ku el hasi te awoki pa motibu di demokrat. Pasobra nan a bai Nashon Uní, anto nan a hunga bou di kapa di mooie jongen ku Hulanda bisa ei no di kontrolá nan. Ta bon Indonesia ku un par di pais mas a bisa, No, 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 no. Nos a ban pone un protekshon adishonal pa bosnan ku semper bai bosnan por bin bèk, bin pidi nos, bin tira bista. Ya disidi ku e pei pensamentu ei, pensa bon mañan ken ta e hendenan. Anto no lubidá, den asuntu di sèn no, Kòrsou ta yen yen di sèn. Den e-gaming no, gobièrnu ta duna un lisensia I nan ta parti suplisensianan. Bo sa kuantu suplisensia esnan kaña permiti ta hasi? Anto paga e e gobernantenan pa medio di sèn di kampaña òf otro formanan pa nan laga e asuntu sigui bai e kaminda ku ta bai. Ke si sèn ku pueblo mester haña ku ta kasi un biyon florin ku nos no mester a fia nèt nèt nada meskos ku tempu ku nos a tin Offshore company ku nos no ta tin mester Hulanda, Hulanda mester a kibr'é bai hòrt'é, anto e awor den violashon di reglanan ku el a kulpa nos di dje, ta ganando 90 biyon, anto ku Union Europeo mester a bati su dede bisa el ke mester deshasí dje esaki. Anto nan ta biniendo den paso si nos no ta tin e kurashi di para e sinbergwensanan ku ta den e gaming, anto ku nunka nos a hesa Ki ròl nan por tabata tin tras di morto di defunto Helmi Wiels? Anto e ora inana, nan si komo Hulanda ta bin bèk, pasobra nan kere esei, e negoshi ei tambe nan kere. Anto esei tampoko nan no ke, ni pa esnan sinbèrgwensa ku tine, anto no ta duna pueblo loke ta korespondé, di manera ku nos no mester bati na porta di Hulanda, no, nan ta bin bin kit'é fe nan. Kasi bo por a bisa, mare nan por kit'é fe nan. No, nos no ta bisa esei. Nos ta bisa biba Kòrsou, pasobra nos mester yu Kòrsounan serio drenta anto kuminsá identifiká e tipo di hendenan aki ku ta wanta i tene sèn. Ki mishi bo ta haña dies pa diesinku aña di tax holiday anto bo no ta paga? Bo kabes no ta bon, anto bo ta bati bankrut, imigrashon ta laga bo bai, ministernan ta laga bo bai, Aqualectra ta laga bo bai, Tur hende ta laga bo bai ku debenan mionario. Unda e fondo di garantia di e hendenan ka bin invertí ta? Anto no lubidá, ora bo ta mira hotelnan grandi nobo ta aparesé, no? Corendon ta den difikultat serio aya afó tambe, pasobra el a traha diferente hotel nobo. Anto tur hotelnan awor aki, laga nos un bisa ku ta karma a pone ku nan niun ta drai bon. Ta nifiká e sèn ku nan a pensa nan ta gana no ta e sèn ku nan ta gana. Pero si e bai malu, bo sa ta ken ta haña palu? Nos, pasobra ta na Korpodeko ku ku nos pensioenfondsnan, ku nos bankonan lokal, un kompania nobo na lanta, anto te kompania aki ta bai bankrut. Anto e bagamunderia ini tambe mester para den turismo, kaminda e ministernan komo nan no tin sabiduria di turismo, un ta bin ku un filosofia Kaminda nan ta bai tras di un turismo ku yunan di tera, pasobra bo tin un representante chines, hamaikino, aleman ta representá nos. Esta bèrgwensa. No, yunan di Kòrsou mester representá nos ku ta dominá nos kultura, ku por move. e turismo sali for den Punda ku Otrabanda so. Punda ku Otrabanda i sobrá parti di isla. Kòrsou ta Punda ku Otrabanda so tòg? Anto mester kibra e forsa di CPA tambe ku awor a bira manera makalar no ku nan ta disidí kiko ta pasa. Kasi nan kier a konstruí un lugá separá pa e hendenan ku bin di barko turismo, di barko di krusero, ni sikiera bai drenta Otrabanda òf Punda. Anto nan ta manda informashon pa e kapitan di barko, no laga bo hendenan drenta otro banda pasobra ta peligroso. Pero ta sinta ku gobièrnu na mesa bisa, ban hasi otro banda atraktivo i sigur di manera ku nan por drenta i drenta nan. Anto den orea di e ministernan te na e momentonan aki, tende nan ku plaka ta manda i ta bisa kiko ta sosodé. Anto ta ora pa yu di pueblo bisa for dje bolo di turismo nos ke tira un hap grandi. Anto kada ken disidí kon grandi e hap ta, hasi e sakrifisionan nesesario pa nos yega einan. Pero importante ta ku bo voto di mañan ta un voto sumamente importante. Den e kantidat di informashonnan ku nos a duna boso, nos a laga boso mira un kantidat di yu Kòrsou ku a mustra ku nan tin e loke boso a pone un rato pasá einan, ku ta kohones. Nos a mustra bo Carlos Monk, nos a mustra bo Matty Royer, nos a mustra bo Ardit Mariën ku a kohe batuta di di vivienda. Bo por kere ku na Hulanda asta VVD a realisá ku e asuntu di vivienda einan ku no ta riba nan lista, ku nan mester kambia di pensamentu i ku nan tin di subi minimumloon. Anto akinan nos ta papiando a ni un dos plaka un ke duna riba minimumloon. Anto nos ta papiando aki di fleksibilisashon di merkado kaminda na Hulanda wak e partidonan ta bai kita for e fleksibilisashon di merkado pasobra te sea pompa Hulanda kaminda hende ta bai i wòrdu diskòp for di nan trabou muchu fásil anto nan no por krea futuro. Anto nos ta kik despues ku hendenan ta kai den kriminalidat òf ta esei ta e negoshi. E negoshi ta no perkurá pa un bon enseñansa, no perkurá pa e kosnan ku tin di kana nan drechi, ku ta kosta ménos ku e 380 florin pa dia den prizòn di e hende ku nos a maltratá, ku a kometé eror, ku nos a pusha den eror, anto ku nos no ta yuda sali for di esei tampoko. Anto naturalmente ora un hende ye den situashon einanan kaminda el a mira den un siman 10,000 florin ku no ta den forma legal pasa den dje, ata ku kua trabou bo ta kere bo ta bai hañ'el? Pegá na kiko? Minimum loon ta sirbi hende den hotel pa dies florin, pa diesun florin, pa diesdos florin. Anto e pensamentu robes di abuso kontra diskriminashon di hende, kaminda bo ta neglishá un grupo grandi di nos poblashon ku ta den miseria, ku no tin trabou, ku no tin kas, anto bo ta lòk nan down Dies, diesinku hende den un kas, den un situashon kaminda un por tin bienestar. Ta p'esei hopi bia hendenan ta bai den diferente snacknan bai sinta, pasobra un tin luga e sinta na kas. Gobièrnu no traha kas pa hende, FKP por saboteá kuantu ke ke, e no traha kas pa hende, kas popular pa hende. Ta den negoshi di gana sèn ku kas di pueblo. Ta nifiká lo mester bini kambio. E promé kos ta sali bai afó Bai Nashonnan Uní, lou di e ta bini, kende na e Nashon Uní, mi ntende nada. Pero un hende mester den kurashi, sali bai Venezuela, brongosá Hulanda, pone mil kas den un record time, ku ayudo di region, ku ayudo di hendenan di paisnan ku si tin amor pa nan próhimo i bo ta haña esei nan. Ata ta tin hendenan ku nan ta bisa ta hendenan ku ta Percurá, pasobra nan ta asina biyonario cu nan ta percurá cu nan rikesa pa otro cos. No! Negoshantenan a keda, Bill Gates, miyones, el in keda den World Health Organization, el in keda den vacunacion. Un ta esey ta negoshi? Un ta esey ta negoshi nobo? Anto ki ora cu nan pasa abo e angua ei nana? Te angua ei ta pone cu e PCR test ta marca positivo, anto ta esun ku ta bay trese e lokual ku mundu a pensa ku tin un plan makabre pa finalmente deshasí di un kantidat di hende ku riba edat grandi manera anda asina kinan ku podise lo bay kosta gobièrnu sèn pa motibu ku nan tin diferente enfermedat mas pa get ready nan laga nan muri. Anto e tipo di pensamentu ni ta pensamentu na robes. P'esei mañana abo tin bo voto. P'esei m'a bin awe spesialmente anochi pa mi laga bo tende Bo tin kambio na kaminda. Bo sa mira e hendenan ku bo trese kambio. No hasi manera ora bo drenta den un tienda grandi yen chukulati, anto abo ta un kos, un smak so bo konosé. Anto finalmente nan ta bisa bo e chocolate aki no e ta nobo pero ta mas dushi. E yama Movimento Kousa Promé, e yama pin, e yama Kòrsou di nos tur, e yama Nashonal Reformá ora MFK. Ke si ora nan bisa bo esei bo bisa, bo sa kiko? Nan mi kue e mesun chocolate ku semper mi a chupa, anto ku na final mi ta gust'é pasobra ki ora mi kawa mi tin di skupi afó. Mi ta kue par òf mi ta kue mal. Anto ya ta keda na bos i kiko bo ta bay hasi. Pero no para den e tienda di chocolate brua, bo mente mester ta kla. Un tin nada di skohe mas. Skohe pa kambio. Para koho. Puntra bo mes ken ta para koho. Puntra bo mes Ken tin e kohon, manera bo sa bisa, e kurashi pa para ku? Ken tin e kurashi pa negoshá ku Hulanda? Anto kòrda si ku D66 lo por nifiká un kambio na Hulanda. Mañana nos lo analisá esei, ki impakto esei tin, pasobra e skuma i bo a mira e potrèt ku mi a mustra bo di Knops i nana kon kon e ta wak. Ah, ta un militar e ta, un militar. Loke ta hasi ta e doelwitnan di mas importante e ta skakel uit. Pero promé ku nos a mira esei sosodé, tin Behelia spièrta nos, Mei dies aña pasá, ku Hulanda ta kibra nos forsa ekonómiko pa despues e drenta anto rekuperá su di dos posishonamentu pasobra e eror ku el a tuma kometé na dieseis 34 te ku awor aki. Ku tur e gobernadornan ku e ta tin, nunka e no a hasi e isla aki próspero. Nunka! Ningun gobernador. I ku tempu lo mi konta bosan di tur e gobernadornan ka faya. Anto, e punto ta, ta te ki dia nos ta keda soportá un gobernador ku dos pechi ku na Hulanda Willem Alexander no ta firma, e ta firma bij het kruisje. E tin nada di ber ku gobièrnu. Anto nos tin di kuminsá tambe pa para e forsa ei dje gobernador ke no ta hunga e ròl ei mas. Anto mester yega na Nashon Uní manera Dionisio a bisa. Pasobra Nashon Uní ta bisa, si hende nan aki ta riba e kaminda di outónomo, ki mishi bo ta intervení? Ki mishi bo tin un gobernador ta tuma desishon riba e gobièrnu, riba bo instrukshon? Kier desir di e punto ta, bo ta kòrda i bo tin duele ku nan mata defuntu Helmin Wiels? Awel den su memoria koe e bandera i e pen di vota mañan kòrda riba dje. Anto pone e bala einanan kaminda mester bai. Un bala pa kambia kosnan, un bala pa Kòrsou kana bai padilanti, un bala ku rèspèt pa papiamentu, un bala ku rèspèt pa nos kultura. Ba bin djafó, bo ke keda usa ingles ku hulandes kesei, bai skol internashonal. Pero si bo ke siña un integrashon via di nos sistema ku nos ta ban desaroyá den forma kompleto, ku papiamentu ta iba bo na integrá den nos komunidat, anto via di papiamentu ku mes fasilidat nos ta siña bo dominá tur e sobrá idiomanan, wèlkòm pa ta den e otro sistemanan pa bo por integrá mihó. Pero si bo ta elite Bo kinka kuarenta, sinkuenta mil, p'esei ta ora pa disidí si e skolnan ku ke ta elite, ku ke kome VMV-stelsel, haña sèn for e gobièrnu. Anto despues kita sèn for e mayornan tambe, bringa skolnan liber, skolnan sin ke mayor tin di paga. Anto nan tambe bira skolnan ku ta elite, no nan tambe kita for di ta skolnan públiko, kita for di ta skolnan religioso, kuminsá Bira meskos ku skolnan internashonal kobra pero no tuma sensia ku gobièrnu. Anto ora nos a den bo, bo por ta kome den dos kos pareu. Ke desir di awe m'a bin ku esei pa bo. Mañan bo tin un desishon sumamente klaro di hasi. No laga ningun hende stroba bo. E desishon ta fásil. Ken ta bai trese kambio? Ken tin kurashi pa para kos? Ken ta chupa Hulanda? Ken a negoshá ku Hulanda anto no a bisa Kòrsou? No lubidá VVD a desgrasiá 100.000 hende. Kuantu hende par ku man a desgrasiá? Sin bisa nan nada. E mesun hendenan ku a vota pro, pro, pro awor a sali bringa otro den un debate un par di dia pasá. No konfia nan. Ta e forsa finansiero ku e hendenan ku otro interes ku no ta bo interes. Prek dor di e hendenan einanan, anto outomátikamente esnan ku ta den graf, laga nan keda den graf. Anto e ta yega momento ku nan historia a kaba, anto e ta bin partidonan nobo ku ta bai bin un rumbo nobo, anto ku ta trese e kambio ku niun hende ta bisa nos ku nos mes no por trese. Anto marka mi palabra, Kòrsou tin asina tantu sèn Ku ora nos tape. Anto no bida ta e trabou di Kenneth Gijsbertha ku a sali na na korekshon di OZB. Ku otro palabra, ora OZB a manda mi ku mi a paga sinku aña, un sistema no transparente, 950 florin, despues sinku aña nan di ku mi, ey, bo a paga sinku aña pero nan no sirkula ku otro no, impuesto ta kobra bo, bo ta paga finansia pero nan dos no tin un sistema ku ta bisa bo, ey, e kos ta nul. No, no manda bisa mi nunka ke ta nul. Nan di ku mi, no, awor nos a kambia e sistema, bo debe nos 500 eldo be sinku aña. Mi di ku nan si. Ya kana dar fluita, ma manda mi bezwaar meskos ke 25 mil hendenan den kulpa di gobièrnu. Ate bezwaar a pone ku ni maske gobièrnu mester haña esei, a base di esei den prosedura, gobièrnu ta hañando sinku aña i un depchi mas ke tin di haña. Awor kambi'é. Awor mi a paga nuebe shen eldo, mi ke puntra ku ta ocho shen mi tin di paga si mi ta haña shen eldo di bèk. Pasobra semper bai gobièrnu ta sali si ta bou di 150 florin no meta keda kesei. Anto sinku aña despues bo ta bin kambia na 800. No, nos ta mira ku mester korigí kosnan. Anto mester korigí kos na impuesto, mester bin ku leinan nobo. Puntra bo mes si ariba sierto momento ku rèspèt pa tur hende ku ke kore outo, ku na 18 aña lo bo por kore outo, pero bo ta pone un yu na tetero kore ningun outo. Tin yen hende ku yen teoria di buki ku ke drenta den parlamento wak pa no ta pèrdè 5000 florin pa luni nan ta drenta. Pasobra nan sa ni unda nort ku zuid ta ora nan drenta i den. Ta nifiká e promé doshen dia nan ta kana rònt manera zumbi. Nos no tin doshen dia pa pèrdè. Ke desir di wak bon pa ken bo ta skohe. Ku muy probablemente laga nan bai den un skol di kon den forma aselerá nan ta siña drenta den parlamento. Pero tin yen hende nobo, periodista, nos tin HBO'ers, hendenan ku ta famia di gobernador, hendenan ku ta famia di hendenan pudiente, pero ku nan meta ta representá e grupo ekonómiko, anto sali na defensa di esei. I si nunka nan no hasi nada pa pueblo, sino ta pa nan mes, kumpra nan outo, kumpra nan kas, bai ku vakansi, nan stima bo, pasobra si nan a hasi kos pa bo, vota pa nan. Meskos ku e hoben Cynthia Cova, e ta duru pasobra el a hasi kos pa hende, hende ta karg'é, ante ta un hòmber religioso, e grupo religioso ta karg'é. Dios bendishoná tur hendenan ku ke traha na interes di Kòrsou. Danki ku boso ta huntu ku mi. Te mañan ku Dios kere. A mi toka un piesa pa mi kalma. Anto mi tin e portret bunita aki pa bo sa. Manera den e estatua aki nan, no? Sablika, Diana, tin luna den su man. Asina mi ta spera ku mañan e kadena ta kibra ora abo ku bo voto ta bai hasi sigur ku Kòrsou ta bai haña e chèns pa un kambio di bèrdè. No spanta, pone bo voto kaminda e voto mester ta. Basha e voto pa e partidonan ku por forma koalishon. Bo sa mesora ken ku ken lo por i ke traha ku otro pasobra nan ta pensa meskos. E únikonan ku no ta pensa meskos, ku ta pensa den gruponan elitario, ku den a kolekta a ku e poder, ku nan ta mira e negoshi pero nan ta para komo front pa promé ku pueblo haña nan ku nan amigu tin di haña promé. No, nos mester di hendenan ku ta mira e posibilidat anto kuminsá pekula agrikultura bai dilanti, Wellness bai dilanti, bienestar bai dilanti, subida di e minimum loon einanan di manera ku hende por biba dignamente. Felis anochi, mi ta spera mañan bo sa tin un dia placentero, bai trankil, bai poko poko, anto Dios bendiciona boso. Laga nos kaba ku sèt. nase indjan, nativo di Amerika. Ainda bo ta indjan, forma pa tribu i kasta di nos tera. Ku bo pia ainda na yaga kòrta di kore entre plano, seru ku desierto, sin rekonosimentu na bo nasementu. Un lugá kaminda skibí tributo no indjan deskonosí. Historia tin tantu pasado ku página di outornan sin nomber. Mi suela baranka ainda tin bo marka. Ku bo a laga atras riba e isla skondi. Si bo neta ei, Caiquetio, Arawak, Caribe, Curaçao, radiante claridad, ta luz di bo spiritu cada bia solo enfoca.